Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum. Kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Manası, Oraza Peyğamber Muhammadnıñ, aleyhi-s-selâm, ümmetinden evel iman etkenlerge farz qılındığı kibi, Peyğamber Muhammadnıñ ümmetine de farz qılındı. Al-Baqara suresi, 180 üçünci ayet. Oraza tutmaq, İslamnıñ şartlarından biridir. Bu ayetten añlaşıla ki, oraza tek Peyğamber Muhammadnıñ ümmetine degil de, başqa peyğamberlerniñ ümmetine de farz qılındı. Farqı şunda ki, bizim ümmetimizge eñ yahşı aylardan Ramadan ayında, eveldeki ümmetlerge ise yılın başqa aylarğa oraza tutmağa emir etildi. Daa ayetten añlaşıla ki, çeşit peyğamberlerde ara-sıra bazı qanunlar deñişe edi, amma episi peyğamberlerniñ dini İslam edi. Olar episi musulmanlar ve tek bir Allahğa, yani İslamğa itaat etmege davet ete ediler. Peyğamberler insanlarğa tauhid ilimi ögretmek ve Allahnıñ emirlerini kütmek içün endirilgen ediler. Yüce Allah peyğamberlerge eñ güzel sıfatlarını bağışladı, adaletlik, sadıqlıq, imanetlik, aqıl-idraq, yüksek ahlâq. Allah peyğamberlerni peyğamberlikten evel ve soñra küfürden, büyük günahlardan ve küçük günahlardan qorçalağan edi. Episi peyğamberler ve elçiler insanlarnı Yaratıcı iç bir şeyge ve bir kimsege oşamağanına ve Allah yersiz, şekilsiz ve cisim kibi barlıqlardan, azalardan munazzah olğanına ögrete ediler. Allah noqsanlıqlardan yüksektir ve Oña Onıñ yaratıqlarınıñ hususiyetlerden iç biri ait degil. Peyğamber aleyhisselâm buyurdı. Lâ teqaddemû Ramazâne biyevmin ev yevmeyn, sûmû liru'yetihi ve aftirû liru'yetih, fe in gumme aleykum fe ekmilû iddete şa'bâne selâsîne yevmâ. Ramazan ayını bir ya da eki kün evel qarşılamañız. Ramazannıñ yañı ayını körgeninen orazanı tutıñız. Eger körip olamağan olsañız, demek bu Şaaban ayınıñ otuzıncı künüdir. Şavvalnıñ yañı ayını körseñiz, orazanı bitiriñiz. Şariatqa köre, Ramadan ayınıñ başlanuvı ve soñu mutlaqa yañı aynen tayin etile. Eger musulmanlar Şaaban ayınıñ 29-ncı künü küneş qonğan soñ yañı aynı körgen olsalar, demek yarınki kün Ramadan ayınıñ birinci künü sayılır ve oraza tutmaq kerek. Eger Şaaban ayınıñ 29-ncı künü yañı aynı körmeseler, demek ögümizdeki kün Şaaban ayınıñ otuzıncı künüdir ve oraza bir kün soñ tutulır. Qamer taqviminde aylar 29 ya da 30 künden ibaret, amma aqiqiy aynıñ başlanuvı ve soñu yañı aynıñ peyda oluvınen belgiline. Aynıñ başlanuvı ve soñu matematik esaplarğa köre degil de, aynı seyir etmeknen tainlenecegine dört belli mazhaplarnıñ alimleri, hanafitler, malikitler, şafiitler ve hanbalitler bir fikir bilgeni qabul ettiler. Musulmanlarnıñ taqviminde böyle usul milliy hususiyetlernen ya da tarihiy devirnen bağlı degil, qayda ve ne zaman yaşasalar da, bu usul bütün musulmanlar içün mecburiydir. Peyğamber Muhammad aleyhi-s-selâm böyle buyurdı. Buniyel-İslâmu alâ hams, şehâdeti en lâ ilâhe illallah ve enne Muhammeden resûlullah ve iqâmis-salâti ve itâiz-zekâh ve haccil-beyti ve savmi Ramazân. İslam beş temel üstünde qurula, Allahtan başqa ilâh olmağanına ve Muhammad Allahnıñ peyğamberi olğanını iman ve tasdıq etmek, er kün beş kere namaz qılmaq, zakât bermek, hac yapmaq, Ramadan ayında oraza tutmaq, imamlar Al-Buhari ve Muslim rivayet ettiler. Orazanıñ vaqtı şıfaqqa küneş. batqanğa qadardır. Onıñ içün aqıllı ve erginlik çağına kelgen insanğa bu eki vaqtını bilmek kerek. Orazanı eki farzı bar. Birinci, niyet. Qalpnen niyet etmek. Niyeti seslendirmek lâzim dügül. Bir kün ögüne, küneş batqan soñ ve oraza tutqan künniñ şıfaqqa qadar, yani bu vaqıt aralarında niyet yüreginde peyda olmaq kerek. Ramadan ayınıñ er kününe ayrı niyet kerek. Eger bozulğan orazanıñ qazasını tutsa, niyet mutlaqa olmalı. Alimlerniñ fetvasına köre, orazanıñ tolu niyeti böyle, Niyet ettim Allah rizası içün bo yılın Ramadan ayın yarın orazanı tutmağa. Ekinci, ağız açmaqtan saqınmaq. Şıfaqtan küneş qonğanğa qadar yemekten, içmekten, em de bir de bir kölemey olğan şeylerden, ufaq bile olsa, misal, tütün çekmek, ve bedenge açıq olğan bir yerlerden, ağız, burun, em de ögden ve arttan avret kibi yerlerden kirmekten saqınmaqtır. Kim unutıp, çoq olsa bile aşasa ya da içse, orazası bozulmaz. Orazanı böyle şeyler bozar, bütün künge esini coymaq ve bir an bile aqıldan taymaq, istemeyip qusmaq ve ondan soñ ağıznı temizlemeden evel tükürikni yutmaq, em de kendi kendini qusturmaq orazanı boza. Tütün çekmek, çünki tütün çekkenniñ içine tuman ve küçük zerreler kire. Orazağa niyetlengen qadın kündüz, ay başı ya da loqsa olsa, orazanı bozması kerek, Aqşamğa qadar orazalı kibi olması haramdır. Orazanı tutqanda insan böyle şeylerden vazgeçmek kerek, cinsiy ilişki, el ile mine çıqarmaq, mahsus qusmaq, bir de bir şeyniñ ufaq kölemi bile olsa, bedeniñ içine tüşmek. Közge ilâc tamızmaq ve ine urmaq orazanı bozmaz. Ağız içindeki temiz tükürik orazanı bozmaz. Eger yoldaki toznıñ ya da unı elegende zerreler ya da oña oşağan şeyler ağızğa kirse, oraza bozulmaz. Diqqat! Orazanı böyle şeyler bozar. İslamdan çıqmaq, çünki tek musulmannıñ orazası qabul oluna. Er musulman öz imanını küfürden qorçalamaq kerek. İmam an-Navavi ve diger alimler küfürni üç çeşitke böldiler. Birinci, itiqadiy yañı fikirnen yapılğan küfür, meselâ, Allahnıñ cisim, ışıq ya da ruh olğanına iman etmek. Ekinci, söznen yapılğan küfür, meselâ, Allahnı ya da Qurannı ya da İslamnı sögmek. Üçünci, areketnen yapılğan küfür, meselâ, Qurannı çöplükke atmaq ya da putlarğa tapınmaq. Eger birisi küfürge tüşken olsa, şu an kelime şehadetni ketirmeli ve İslamğa kirip tövbe etmelidir. Eşhedü en lâ ilâhe illâllah ve eşhedü enne Muhammeden Resûlullah. Allahtan başqa ilâh yoq, Muhammad, Onıñ peyğamberi. Kim Tañrınıñ Allah degen adını yañlış telâffuz etse, Allah ya da Alla, o Tañrı, dep aytsın. Kim peyğamberniñ adını Muhammad yañlış telâffuz etse, yani Muhammed, o Abul-Qasim desin, çünki bu onıñ adlarından biridir.